Bueno, yo voy a publicar, creo que he publicado una antología que vamos aquí en El Salvador, porque yo no lo he visto, se llama Sirenas de que hoy os habla este poema, que es el primer verso de un poema que escribí una de las veces que estuve aquí en El Salvador, dando vueltas en parajes nacionales, con cancitos y todas las maravillas que tenéis por aquí. Estaba con un mujer y la verdad que era todo tan bonito, el país, la chica y la situación, que de pronto tuve la tontería de querer perderlo y escribí este poema que se llama San Salvador, para explicar que tuviesen que me he explicado con las cosas que me gustaría conservar, porque si no, además, cuando las historias se acaban, ya no ha pasado, se olvida. Si dejas de quererme, lo sabrá este poema, y todo lo que cuenta se va a volver mentira. Los volcanes de Izalco y Santa Ana te olvidarán, y ya nunca habrás sido al lado o de Peque, ni a las puertas del diablo, ni habrás visto volar a los pelícanos sobre la playa de la libertad. Si te marchas, no habrás estado en la selva del Cerro Verde, y tú no habrás escrito en las hojas del Nahuel. Yo volveré a mi mundo de llaves y memoria y sábanas en blanco y recuerdos sin mares, a pesar que no existe equilibrio más bello que el de las cosas que se tambalean, que en el amor, como en todos los juegos, los dados son más lentos que la suerte y los tramposos para la partida. Si dejo de mirarte, volveré a comprender que el que dice que sueña con los ojos abiertos es que en una de las cosas miente. Hoy que somos felices y la luna está blanca sobre San Salvador, me ha gustado pensar que te manchabas.